Килсӗр йытӑ-кушака курсан шеллесе илетпӗр те малалла хамӑр ҫулпа утатпӑр. Нумайӑшне вӗсен малашнехи шӑпи пачах та кӑсӑклӑ мар. Хытӑрах чӗреллисем кӳрентерме те пӑхаҫҫӗ. Телее, ҫак ҫивӗч ыйтупа ӗҫлекенсем те пур. Чӗрӗ планета фондӑн Чӑваш Енри пуҫаруҫисем килсӗррисене тытса стерилизаци тӑваҫҫӗ, уртаракан чиртен упракан вакцинаци яраҫҫӗ. Урамра пурӑнакан йытӑ-кушак шучӗ ӳссе пынин айӑпӗ хамӑрта. Килти туссене малтанласа юрататпӑр та йӑлӑхтарса ҫитерсенех яваплӑха манса кӑларса ывӑтатпӑр. Килсӗр йытӑсем ӗрчесе кайни ҫынсемшӗн чӑнах та хӑрушӑ пулма пултарать. За 7 лет Ҫичӗ ҫулта пӗр кушак тата унӑн ҫурисем 420 000 ҫурӑ ҫӑвӑрлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шухӑшламалӑх пур. Эпир йӳнӗ хакпа стерилизаци тутарма пултаратпӑр. Кушак е йытӑ хуҫи парнене тивӗҫет. Ӑна неотложка ветклиникӑра вӗсене тӳлевсӗрех сӑнаса тӑрасси пирки калакан сертификат паратпӑр. Ку ветеринари клиникине час-час ҫӳрекен Вита кушака та хӑй вӑхӑтӗнче урама кӑларса пӑрахнӑ. Хыҫалти икӗ урине те татнӑ мӑрмӑра Алексей Сергеев ветеринар операци туса сыватнӑ. Паян Вита ырӑ хуҫасемпе пурӑнать. Анчах та ҫакӑн пек тӗслӗх сахал. Вӑхӑтлӑх тытмалли пунктсенче килсӗррисен йышӗ ӳссех пырать иккен. Изначально пункт передержки строился. Ҫак пункта малтанласа 46 йытӑ тытма тесе хатӗрленӗ. Халӗ унта 270-ӗн шутланаҫҫӗ. Вӗсене хӗсӗк. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса памаллах. Килсӗррисене тытассипе ҫеҫ мар, вӗсене стерилизаци те тумалла. Вакцина пирки манмалла мар. Ырӑ ӗҫе пуҫаракансем хӑйсен укҫипе тата ҫак ыйтӑва чун хушнипе тимлекенсен нухрачӗпе Шупашкартан 20 ҫухрӑмра 500 кушакпа йытӑ тытмалли приют тума палӑртаҫҫӗ. Ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе хула ертӳлӗхӗпе тата тӗрлӗ пӗрлешӳ пуҫлӑхӗсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, грантсем ҫыраҫҫӗ. Кар тӑрса ӗҫлесен ку ҫивӗч ыйтӑва татма май пуррине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Филатова, Валерий Резюков.